Dyma fideo i helpu chi i osod mas aseiniadau ar Teams. Nawr rydyn ni wedi logio ymlaen yn barod. Mae fideo ar gyfer logio ymlaen os ydych chi eisiau bach o help. Dyma sut bydd yn edrych. Bydd dosbarth eich plentyn lan fan hyn. So byddwch chi'n dewis eich dosbarth a rydych chi'n dod mewn i'r posts. So hwn ydy ble mae'r plant yn gallu cyfathrebu gyda'n gilydd ac yn gallu siarad gyda'r athrawon hefyd. Mae files fan hyn. A tu fewn fyna, mae class materials, a mae hwnna yn read-only, so darllen yn unig. Dydy'r plant ddim yn gallu newid unrhyw beth tu fewn y ffeil yna, ond maen nhw yn gallu gweld pethau. So mae lot o'r waith yn cael ei safio mewn fan hyn, beth rydyn ni'n rhoi i'r plant. Mae'r plant yn mynd mewn i dysgu o adref, os maen nhw eisiau safio rhywbeth ar Teams, gwaith y plant, a wedyn maen nhw'n dewis eu blwyddyn nhw. A tu fewn y ffail yna, mae yna restr o enwau'r plant a mae ffolder unigol i bob plentyn. So maen nhw'n agor lan i ffolder, dewis y pwnc, maen nhw wedi cwblhau, a maen nhw'n gallu mynd i upload a dewis rhywbeth o'r cyfrifiadur chi. Os ydych chi'n mynd ymlaen te i assignments, dyma sut mae'n edrych. So ar yr ochr yma, mae'n dweud due today. So hwnna'n dangos pryd bynnag mae angen cael ei roi mewn. So dwi'n mynd agor un lan. Mae'r un yma, rydyn ni wedi dechrau cael ein aseiniadau hen. Felly mae un yma yn dangos bod e'n angen bod mewn heddiw a mae'n cael heddiw hefyd. Nawr fel arfer, rydyn ni o hyn ymlaen, byddwn ni yn gosod mas y gwaith pob dydd Llun. Bydd wythnos i gwblhau y waith, a wedyn wythnos ar ôl hwnna, bydd unrhyw un sy'n hwyr i roi y mewn. So bydd bythefnos i gwblhau y gwaith i bob aseiniad. So yma'r un yma, mae yna ffurflen. So bydd y plentyn yn agor hwn lan. So mae hwn yn beth rydych chi'n gweld. So bydd y plentyn yn agor hwn lan. A maen nhw'n gallu rhoi atebion mewn y bocs, a wedyn gwasgu'r submit ar y gwaelod. Mae fideos lan fan hyn mwyn helpu chi i roi bach o cyflwyniad i'r tasg i chi o bod beth i wneud. Ar ôl i chi gwasgu submit, bydd e wedi mynd mewn a bydd y athrawes neu athro yn gallu gweld e. Os mae'n tasg sydd ddim angen ffurflen, ond maen nhw angen rhywbeth i ysgrifennu yn lle. So er enghraifft fan hyn, mae dogfen fan hyn yw e, PowerPoint. Mae'n yr un peth os mae'n Word, dogfen, publishing, rhywbeth fel hwnna. Nawr, mae dewis fan hyn. Chi'n gallu neu gwasgu ar y 3 dot, a mynd i download, rhoi hwnna ar eich cyfrifiadur, safio fe, gwneud y gwaith ar y cyfrifiadur, a wedyn mynd i add work ac upload i roi e mewn. So upload from this device a ffeindio fe. Mae hwnna ffordd rownd o wneud e. Llawer o ffaff gyda'r ffordd hwnna. Neu, chi'n gallu just clicio ar y pwynt pŵer. Yn agor y lan tu fewn Teams. Darllen beth sy'n angen nhw wneud. A wedyn, chi'n mynd i'r slide nesaf, be bynnag mae'r gwaith, clicio mewn y bocs, a chi'n gallu teipio yn syth. Nawr, mae hwnna'n hawdd. Mae lot o bobl wedi cael bach o trafferth yn gwneud hwnna. Weithiau mae Teams yn gallu bod bach yn ffynnu. Felly, ffordd arall yn wneud e, 3 dots. Chi'n gallu dweud Open in PowerPoint online, a mae hwnna'n meddwl mae'n agor e mewn browser yw e. So fel Google Chrome yw hwn. So union yr un ffordd â Teams, mae'r un dewislen gyda chi, a chi'n just clicio mewn a chi'n gallu teipio yn y bocs. Os fi'n mynd nôl i Teams, y ffordd arall, y ffordd fwyaf hawdd rydw i'n meddwl, gwasgu'r y 3 dot, Open in PowerPoint, a mae hwnna'n agor mewn lan yn y app sydd ar eich cyfrifiadur.
Cofiwch bod Office 365 ar gael trwy hwb am ddim. So byddwch chi'n gallu rhoi hwnna mewn. A byddwch chi'n gallu agor y lan mewn yr app. A wedyn mae pob diwyslen gyda chi. A mae'n llawer fwy, dyw e ddim yn torri, dyw e ddim yn stopio chi teipio mewn boxes a pethau fel yna. Mae'n llawer well ydy hyn, yn fy marn i. A dim ond un fersiwn o'r dogfen sydd gyda chi. So os ydw i'n teipio mewn fan hyn, mae'r un peth ar y dogfen sydd ar-lein. Union yr un peth sydd yna, neu os byddai mewn Teams a byddai wedi agor mewn Teams, mae'n union yr un fersiwn o'r dogfen sydd yna. So does dim ond pa un o'r tri yna rydych chi'n defnyddio, unrhyw un sy'n helpu chi. Ond gyda'r tri yna, does dim rhaid i chi wneud uploads neu adio'r gwaith neu unrhyw beth fel hwnna, chi jyst yn gwneud y syth ar y pwynt pŵer. A mae hwnna'n helpu wedyn i'r plant, i'r athrawon i weld y gwaith. So ar ôl i chi cwblhau chi'n mynd i hand-in, mae'n gwneud animeiddiad diddorol, a wedyn mae wedi mynd i'r athrawes. Os ydych chi wedi gwneud hand-in yn rhy gynnar, rydych chi'n gallu mynd lan fan hyn yn gwneud undo hand-in. A wedyn newid eich byd bynnag a rhoi yn ôl mewn eto. Nawr, os ydych chi wedi rhoi yn mewn, ac mae athrawes wedi ymateb iddo fe, mae'n dod lan fan hyn fel dot, neu activity hefyd, neu notification yw sy'n dod lan i ddangos bod rhywbeth yna mae rhaid i chi edrych arno. Chi'n gallu gweld y restr o'r aseiniadau fan hyn. A ar y gwaelod mae'n dweud completed, a wedyn chi'n gallu dewis un ohonyn nhw, a dyma beth fyddwch chi'n gweld. Dyma'r beth mae'r athrawes wedi rhoi yn ôl i chi, a dyna beth oedd y gwaith wnaethoch chi roi mewn. Nawr, tu fewn y gwaith, weithiau, mae'r athrawes, mae hwn jyst yn prawf i ddangos i chi, so does dim byd ynddo fe. Ond tu fewn eich gwaith, os mae'r athrawes wedi dweud bod yna tasg i chi wneud i gwella eich gwaith, mae angen mynd i sylwadau lan fan hyn, comments, a bydd sylwad fan hyn yn dweud i chi beth sydd angen chi wneud, bach fel eich smotyn gwyrdd. Neu bydd sillafu fan hyn i chi wella, a tu fewn y comment, rydych chi'n gallu ymateb iddo fe yn syth i hwnna. Ar ôl ymateb, byddwch chi'n gallu mynd i hand-in again, a bydd e'n rhoi i'r athrawes eto i weld eich pethau chi wedi newid. Bydd yr athrawon yn rhoi mewn fan hyn, os oes rhywbeth i wneud yn y sylwadau, byddwn nhw'n rhoi fan hyn bod rhywbeth yna, neu byddwch chi ddim yn gwybod bod e yna. A dyna fe, dyna eich aseiniadau, dyma sut maen nhw'n edrych. Ac os oes ganddoch chi unrhyw broblemau o roi aseiniad mewn, gofynna, fi'n hapus, Mrs Lord dwi, a fi'n mwy na hapus i ateb eich cwestiynau neu problemau. Mae e-byst yr athrawon ar ein wefan, a bydd eich athro neu athrawes yn hapus i ateb eich cwestiynau. Diolch yn fawr.